kita ngumpul berdua. Maduranya keluar semua. Oh iya bagus saya kan memang di rumah tuh orang tua. Iya, beneran. Indonesia aja. Iya. Kebetulan orang Madura ngapain bahasa Indonesia. Iya. Menang. Berarti ini kan anak ini. Ini anaknya ini. Ya, kakak ini kan. Iya. Ini kamu putih kayak maknya. Ini kayak bapaknya. Enggak, bapaknya putih. Ini kayak bapaknya. Ini enggak tahu. Ini kayak sendiri. Sendiri. Kalau ini kayak ayahnya emang. Iya. Saung matang. Enggak bapaknya. Cantik kayak ini ya. Iya. Harus pede ya. Iya. Oh. Harus aktif kan aktif ya, kalau ada kegiatan ngikutin Iya. aja. Jadi nanti Bisa bisa namanya harus percaya dirinya gitu. Iya. Dilatih dari kecil. Iya. Harus sosialisasi. Iya. Emang anaknya malu, tapi iya. Emang kata gurunya sih cuma satu kekurangan Tiara Bun, malu. Ini jangan malu. Harus percaya diri, jangan malu karena kamu tidak tahu. Enggak tuh ya. Harus pintar. Enggak kayak temen-temennya kan ceramah ini ya. Ya boleh harus yang penting kan kayak kita tunjukkan talent kita ya. Ya. Tadi sekarang udah mulai lah, udah mulai gede ya. Iya. Tunjukkan yang terbaik. Iya. Kemudian bertahan di sekarang kan ranking 1 ini. Mudah-mudahan sampai bertahan. Iya sampai berat. Iya. Kelas Sampai kelas 6. jadi bisa dapat beasiswa. Iya. Iya kata si ini ntar kalau Tiara bagus di Tata Putih ntar gratis. Wek. Siapa deh? Bun matiin bun, nggak enak bun. Kipasnya? Iya. Matiin aja. Ini lagi pilek nih. Matikan saja. Bisa Diginin nak. Tarik aja. Namanya itu lagi pilek. yang sebelah sana. Satunya. Nah tarik. Terus Tarik. tarik lagi. Terus. Tarik krak. Krok gitu. Nah. Tarik. Gimana ini? Suruh berbayar pada aja ya bayar. Iya. Coba aja sih. Oh. Tuh, ya Allah, kolabu. Kaboy. Aku benar-benar awak. Dan kalau Lambe. kan di sebelah sini saya lewat motor sana. Ini kan ngintri ngitir. Jadi sama sama. Iya. Tadi di sebelah sini. Sering dijatuhin. Iya. Sakit banget ini. Iya naik dulu.
kepalanya. Dia kepala. kayak Iya. jadi kayak Iya. Sebentar jatuh, kepalanya jebol. model apa ini? Ya, kalau orang tua gini badannya itu kayak kecil. Iya. Jadi badannya itu kayak beda sama anak sapi, anak botol gitu. Ini sangat sejuk karena ini untuk kulkas. Akhirnya berhenti nggak nempel orang 4 tahun. Dia botol. Ada yang sampai 5 tahun, ada yang sampai 5 tahun. Sukaria, tapi Sukaria. Suka semangka tapi suka semangka. Omongko tak suka semangka. Iya tapi. Ini tuh semangka. Enak umi. Kalau yang kayak Reza itu kan dari anak dalam berwarna itu dalam misal jauh kalau kata aku sih lebih curang ini ya kalau aku suka nggak suka di zaman bobohan kita suka tapi segala satu aku suka apa belum bagus apa yang